No, hombre. Tal vez. Ten, agarra uno. No, Lleva uno. yo soy el tutor. Pero es el que graba. Ok, Ven. estamos por aquí. Mi hermano escuchó algo. Di hola, Darío. Y estábamos aquí para ver. No hay nada. No hay nada. Miren. Se abrió esa puerta. No, no estaba bien, estaba bien. Bastián. Bastián, Darío, tu teléfono detecta algo que no vemos. vámonos de aquí, vámonos de aquí. Corre. Espérate, tengo tubo. Esta es la visión nocturna, yo creo. Espérate. Vente. Toca tú. Toca tú. Hola. Vete a la hamburguesa, no, qué güey. Lleva palos. Ah, pero qué. Ok, chicos, acabamos de escuchar algo en esta puerta. ¿Lo acaban de oír, Darío? Sí, se escuchó como un Hola. o algo. O algo así. Miren, Ahorita no se me... miren, ese perro nunca está ahí. Bastián, deja de decir mentira, él siempre está ahí. Bueno, pero siempre solo. está ahí solo. Aunque hay veces que sí, las rocas, hay veces que sí es la casa de allá arriba. ¿Sí? Allá arriba. ¿Cuál? En esa casa de allá Ujú. se han visto fantasmas. Y, Como tipo y cosas. he visto cómo el perro se suelta solo y casi se paran dos patas. Hay Pero, veces que se paran dos patas. bueno, ya vamos. Ustedes díganme si han visto algo. Pero mi hermano tapó la pantalla. Vean, denle like y comenten ¿Qué fue eso? qué fue. Acabamos de escuchar un sonido raro. Bastián. No, ya no fue. Ajá, ¿Y esos gritos? sí. Eso nunca se escucha. Miren. Miren, vampiro. Ah, mira, un vampirito, ahí va otro. Siempre me he preguntado qué hay allá. Pues no hay nada. Se escucha allá. Aquí, Se escucha acá. por aquí se escucha. Corre, güey, corre, güey. ¿Qué fue eso? ¿Qué fue eso? ¿Qué es eso? Ok, Se escucha más fuerte que nosotros. ok, mamones, acá vamos a bajar a investigar atrás porque casi se escuchan atrás. Venga. Ahí está nuestro coche. Vamos. Hola. Ahí está nuestro perro. Digo que no se ve. A la voz. Ahí va Loki. Vamos a ver. Prende la luz. Vámonos. Ok. Acabamos de ver a nuestra mamá. No sé por qué salimos con... No sé, conducir. Ahí va. Ok. Mi hermano es el dueño del teléfono. Yo soy su tutor, su hermano. Y el que acaban de ver corriendo
por acá arriba. Mi hermano, aquí están los palos. Ah, sí, está en el uniforme. ¿Ya lo vieron? No, creo que la cagaste. ¿Por qué?